Ҫул-йӗр тӑвасси, каяшран тасатакан тытӑма ҫӗнетесси, ача сачӗ ҫӗклесси. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Канаш тӑрӑхне ҫул ҫӳреве тухсан нумай ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Экономикӑри ҫивӗч ыйтусенчен пуҫласа кил-ҫурт таврашӗнчи илем таранах. Кун пирки тӗплӗнрех Алина Сусметова каласа парать. Канаш хулин хӗррипе машина тӑвакансен урамӗ аниш такӑр ҫул тӑсӑлса выртать. Ӑна пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнчех туса пӗтернӗ-ха. Анчах кӑҫал ҫеҫ газ пӑрӑхӗсем хывса пӗтерсен уҫма пултарчӗҫ. Тӑвай районӗ енчен килекенсем халӗ хулана кӗмесӗрех Ҫӗрпӳ-Чӗмпӗр автоҫул ҫине тухаҫҫӗ. Канаш монохулана аталантарасси ҫинчен калакан программӑпа килӗшӳллӗн хута янӑ ӑна. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑ тӳрех икӗ чӑрмава пӗтерме май парать. Малашне пысӑк тиевлӗ транспорт хула витӗр кайса унти ҫулсене аркатмасть, вӑхӑта та перекетлет. Канашсем паян талӑкра 15 000 кублометр каяша тасатакан ҫурт ҫӗклеҫҫӗ. Ун валли хыснара 320 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Кунта авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ӗҫсем вӗҫленмелле. Хальлӗхе палӑртнин 65 процентне ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Михаил Васильевич яваплисене графикран юлмалла маррине хытарсах каларӗ, вырӑнти тирпей-илем пирки аса илтерчӗ. Ҫула май Чӑваш Ен ертӳҫи индустри паркне электричествӑпа тивӗҫтерекен трансформатор станцине кӗрсе тухрӗ. Вӑл кунти ӗҫсемпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Индустри паркне электричество, шыв, газ ҫитернӗ, асфальт ҫул сарнӑ. Кунта ӗҫе йӗркелесе яма тӑватӑ резидент ҫӗр лаптӑкӗ илнӗ. Вӗсенчен пӗри промышленность валли сивӗтмӗшсем тата вӗртермӗш хатӗрсем кӑларӗ. Тата тӑватӑ усламҫӑ лаптӑк илме кӑмӑл тунӑ иккен. Паян кунта «Артко» пӗрлешӳ тӑрӑшать. Вӗсем объекта ҫулталӑк вӗҫӗнче хута ярасшӑн. Унӑн хакӗ 441 миллион тенкӗпе танлашать. Пӗрлешӳре малашне пысӑк технологиллӗ таварсем калӑплама та палӑртаҫҫӗ. Проект пурнӑҫа кӗрсен 120 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ пулмалла. Паллах, Канаш хулин хысни те пуянланмалла. Канаш хули моногород конкурсра хутшӑнса вӑл ҫӗнсе илсе пирӗн миллиард тенкӗ укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр. Кунта инфраструктура объекчӗсем вӑхӑтра ӗҫе кӗрсе каймалла. Вӑл парать пирӗн резидентсене, пирӗн предпринимательсене ҫӗнӗ производствӑсем уҫмашкӑн. Калашнӑ кӑҫал пӗрремӗш этапра кунта ҫӗнӗ производство парк индустрийӗнче ӗҫ вырӑнсем пулмалла. Ҫамрӑксем валли ӗҫ тупмашкӑн, унта тӑрӑшса ӗҫлемешкӗн, яваплӑха туйса ӗҫлемешкӗн пӗтӗм майсем пулаҫҫӗ тесе каласшӑн. Канашра пӗчӗккисен ыйтӑвне те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Кӑҫал Тухӑҫ микрорайонта 240 вырӑнлӑ ача сачӗ алӑкне уҫмалла. Вӗсенчен ясли ушкӑнӗ сакӑр ачана йышӑнма пултарать. Килӗшӳре палӑртнӑ тӑрӑх кунта раштав уйӑхӗнче пур ӗҫ те вӗҫленмелле. Кунте ачисем ҫӗнӗ программӑпа каяҫҫӗ икӗ уйӑхран пуҫласа. Ик уйӑхран пуҫласа тепӗр чухне шухӑшлаттарать, ик уйӑхри ачана мӗнле садике ямалла тесе. Кунта ясли групписем пулаҫҫӗ. Ҫавна майӑн пирӗн специалистсем, воспитательсем хатӗр пулаҫҫӗ. Подрядчик стройтрест номер 3 питӗ лайӑх ӗҫлет, яваплӑха туйса ӗҫлет. Лайӑх пулсассӑн контрактпа он пӗрремӗш декабрь валли памалла, вӑл калать октябрь уйӑхӗнче те яма пулать тесе калать. Ҫавӑнпа та кунта строительство пахалӑх ӗҫӗсене пӑсмасӑр эпир шанса тӑратпӑр. Хӑй илнӗ сӑмахне контракта маларах парчӗ пулсассӑн эпир пурте савӑнатпӑр, ашшӗ-амӑшсем тата ытларах савӑнӗҫ, ачисем тата ытларах савӑнасса эпир шанса тӑратпӑр тесе каласшӑн. Юлашки ҫулсенче Чӑваш Енре хулана хӑтлӑх кӗртесси тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе хула пурнӑҫӗ программӑсемпе аван ӗҫлеҫҫӗ. Ҫынсене пурӑнма лайӑх майсем туса парас тесе тӗрлӗ хыснаран пысӑк укҫа каять. Ӑна канашсем те тивӗҫнӗ. Уйӑрнӑ кӗмӗлпе мӗн пурнӑҫланине тишкерчӗ те республика ертӳҫи. Тухӑҫ микрорайонта 24-мӗш ҫурт картишне тирпейленӗ, ҫутӑ тытӑмне йӗркене кӗртнӗ, ача-пӑча тата спорт лапамӗсене ҫӗнетнӗ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 2 миллион тенкӗ ытла кайнӑ. Ильич урамӗнчи улттӑ тата саккӑрмӗш ҫуртсенче пурӑнакансем те кӗҫех ҫак ырлӑха туймалла. Кунта ҫитес ҫултан хӗрӳ ӗҫсем пуҫланмалла. Унта валли хыснара 4 миллион ҫурӑ укҫа хывса хӑвараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев.